Bang, aku mau upgrade RAM dari laptop baru ini bang. Kalau misalnya di-upgrade kira-kira garansinya bakalan hilang nggak bang? Oh ini, sebenarnya laptop-laptop zaman sekarang tuh udah ngebolehin kita sebagai usernya untuk upgrade RAM sendiri tanpa harus kehilangan garansi dari laptop baru ini. Biasanya ada di laptop Lenovo, laptop Asus juga ada. Tapi kalau kalian takut kehilangan garansi gara-gara upgrade RAM, kalian bisa cek dulu di buku panduannya apakah kita bisa upgrade RAM sendiri atau enggak. Biasanya kalau bisa, biasanya disediain slot RAM untuk kita bongkar. Tapi kalau kalian masih takut, kalian bisa tanyain aja ke service centernya apakah kita bisa upgrade RAM sendiri atau enggak. Tapi yang paling aman, kalian upgrade aja RAM-nya di service centernya, itu udah pasti garansinya nggak akan hilang dan juga pasti gratis gitu.